kuanda eh. Bado. Kanina lang, Bi. Pagpila ni? Hilaw ni? Hilaw? Or laga? Ay, lata. Ito na din eh. Kato lang hilaw ko, ate. Nagpila man to. Kining kuan, kining mo ba to yung kilo? 280 pesos na pagkate. Sige. Gusto lang ko mutilaw aning light city, pwede ano lang. 1/4. Tamis, sa tilawan ni mo wala. Hindi na kayo sa tamis. Ay, Hindi ka kailangan ba? Tamis, bebe. tilawan. Kaya, sige daw, kana lang kung manilaw. Kanang, unsa na nga mangga, hilaw? Manggasiko. Ha? Manggasiko. Ay, mangga sige. Tagpila sad ni? 150. Pwede isa lang. Kini, pila ni? Ha? 20 na, o sige ka na. Ya, pila nang mani? 40. 40.